Yawng mayawng mai kaja hkra jawm byin wa sai, ngu ai Karai Kasang a mungga hta jawm n-gun la ga, ngu na tsawra ai nu ni wa ni, ramma manaw manang ni hpe ga saw lajin dat nngai law. Roma laika daw kaba 8 daw kaji 28, dai rai nna, shakyet tawn da ai hte maren shaga la hkrum ai ni ngu ai Karai Kasang hpe tsawra ai ni a matu mara, yawng mayawng mai kaja hkra jawm byin wa sai, anhte chye ga ai. Yawng mayawng mai kaja hkra jawm byin wa sai, anhte chye ga ai, nga na Chyum laika hta anhte hpe e n-gun jaw da sai re. Rai timung, ndai aten hkying hta anhte chye ai gaw, hka hpyen, wan hpyen, shingra hpyen, ana zingli amyu myu, grau nna gaw masha shada lapran byin ai manghkang ni, myit mada n htang da ai sha byin ai lam ni, law law rai nga ai. Ya na mung masa hta nga yang gaw, mung masa, sut masa, hpyen masa, ndai lam ni rai nga ai. Dai majaw gaw, ntsa lam tsun ga nga yang, asak hkrung ai, ngu ai ndai living ngu ai hta e, yak hkak ai aten masa hta matut sak hkrung nga lu ai, nsi htum mat ai, ngu ai surviving ngu ai aten ahkying re hpe anhte ni chye chyalu rai nga ai re. Dai majaw gaw, ning re ai mayak mahkak lapran hta e matut sak hkrung nga lu na matu, anhte hta ra nga ai atsam langai gaw, hkam jan lu ai lam, resilient ngu ndai lam rai nga ai re. Ndai hkam jan lu ai lam, resilient hpe bai hpyen ga nga yang gaw, bai nhtang hkyindit lamat ai, yak ai kaw nna bran wa ai, loi wa ai. Ndai hkam jan lu ai lam, hkam jan lu ai atsam gaw, kanu a hkritung hkriwang kaw na shangai ai aten kaw na lu ai atsam gaw n rai nga ai. Tinang nan shalat shapan shangai la ra ai lam rai nga ai re. Gara hku rai na ndai atsam hpe mai lu a ta nga yang gaw, anhte hkrum mahkrum, hkrum hkra wa lam mahkra hpe htap htuk manu ai ladat hte e awng dang hkra galaw ai lam kaw na lu la mai ai lam rai nga ai re. 7 lang kataw yang 8 lang jan rai nna rawt tsap lu ai lam hpe e, hkam jan lu ai lam, hkam jan lu ai atsam, resilient power ngu na anhte tsun ga ai re. Dai majaw gaw, hkam jan lu ai atsam hpring lu na matu anhte hta nga ra ai lam shing n rai, hkam jan lu ai atsam hte e hpring ai masha ni a sak hkrung hkawm sa lam hta e mu lu ai laklai ai lam sanit hpe e ginlen mayu ai law. Nambat langai gaw makam masham, faith, rai nga ai re. Kasa Pawlu gaw Hpilipi daw kaba 4 daw kaji 13 hta, ngai hpe n-gun lagaw shaja ya ai wa a majaw, lam shagu hpe ngai hkam lu nngai. Anhte galoi shagu n-gun la ai kahti galai hta mung lawm ai, 121 lang na shakawn kungdawn kaji 1 hte 2 hta mung, ngai gaw bung lang de mada yu na nngai, ngai hpe karum na gaw kanang na pru na a ta? Lamu hte aga hpe hpan tawn da ai Yehowa kaw nna ngai hpe karum ai lam pru wa ai. Chyum laika hta e makam masham kaba ai a majaw, dang di lu ai lam law law hpe anhte mu chyalu rai nga ai, hkai ga nga yang n dang hkai ai amu rai nga ai. Anhte Myen mung hpe hkalup shawng nnan galaw ai sara kaba Yuda tan mung, Yesu Hkristu a jaw e sha n rai yang, ngu ai shi a makam hte e sa ai aten hta e, dai ni Myen mungdan hta e shi a apu asi hpe anhte mu lu ai re. Dai majaw gaw, ning re ai yak hkak kyin dut ai aten ahkying hta e, anhte hpung masha hkum ngau shagu gaw Karai Kasang hta e kamhpa ai makam masham hpe e kalang mi bai shangang shakang la ra ai aten ahkying rai nga ai re. Karai Kasang gaw yawng hpe dang di lu ai wa re ngu hpe anhte matut na kamsham let e, anhte a lam mahkra hpe e Karai Kasang hpe hpaw hpyen tsun dan ai aten ahkying hta e, Karai Kasang gaw anhte hpe hkam jan lu ai atsam, tawt lai kawt lai lu ai atsam, anhte hpe shaman ya na re. Nambat lahkawng gaw myit mada ai lam, hope, rai nga ai re. Kasa Pawlu gaw 2 Korinhtu daw kaba 4 daw kaji 8 hta, myit ru myit tsang hkrum ga ai rai timung, myit htum ga ai n rai. Ndai hpe anhte mu lu ai. Myit mada lam kata ai sak hkrung hkawm sa lam gaw si ai lam de man yawng nga ai. Hpa baw majaw nga yang gaw, nbung n nga ai sha manit 3, kahtet ai dat n nga ai sha manit 3, hka n lu ai sha nhtoi 3, lusha n sha ai sha bat 3 hkrung lu ai re. Rai timung, myit mada lam n nga yang gaw, masha gaw sakan 3 pyi naw hkrung lu ai lam n nga ai, ngu na anhte hpaji ninghkring ni maram da lam rai nga ai re. Myit mada lam atsam gade kaba ai, ngu gaw, matu n gadoi ai Goliat hkawhkam wa Israela amyu hte e hpyen jau bu ni hpe wa roi ai aten hta e, wa hkying shaga ai aten ahkying hta e, hpa mahkrum madup n nga ai Dawi, Hkanghkyi hte tsap na hkye la ai Yehowa gaw ngai hpe na lata na mung hkye la na re, ngu ai myit mada lam kaba hte e sa ai aten hta e jahtum padang dip lu re. Ning re ai yak hkak kyindut ai aten hta e Karai Kasang hta anhte a myit mada ai lam hpe grau nna shangang shakang ra hku re. Shaloi Karai Kasang gaw lam magup kaw na anhte hpe hkam jan lu ai, tawt lai kawt lai lu ai atsam anhte hpe e shaman ya na re. Nambat masum gaw tsawra ai myit, love, rai nga re. Yawhan laika daw kaba 15 daw kaji 12 hta mung, ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte shada da tsawra nga mu, ngu lam rai nga re. Kanu kawa ni tinang a kashu kasha hpe e jit hkyi mahkra mazang lu ai, tinang a kashu kasha ni a n hkaw n kyet ai ru yak lam mahkra hpe e hkam mana lu ai, hpa baw majaw, tsawra ai majaw rai nga re. Dai majaw gaw, shagawm kau ai ngu ai lam gaw tsawra ai myit hte matut nga re. Anhte ga malai hta arung arai kabai ai sha nga ai, kashu kasha kabai n nga ai ngu hpe anhte mu lu ai re. Ya yang na anhte a mungdan kata byin nga lam mahkra mung, shada da tsawra ai myit hkyet ai hkawng ai a jaw e rai nga re. Mung up hkang ai ni mung shawa hpe n tsawra ai, tsawra ai lam gaw kaga ja gumhpraw sutgan ahkaw ahkang arung arai de rai mat ai majaw rai nga re. Anhte shada da tsawra ai lam rai yang, ning re mabyin masa byin na lam n nga ai. Anhte a wuhpung wuhpawng, buga hpung kata hta e shada tsawra ai myit grau nna rawng ai lam rai yang, ngwipyaw simsa ai lam hta lai nna kaga hpa n nga na re ngu hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, ning re yak hkak kyindut ai aten ahkying hta anhte Karai Kasang hpe mung tsawra, anhte shada da mung tsawra ai lam rai yang gaw, lam gup hpe e hkam jan lu ai atsam grau nna hpring na re. Karai Kasang mung anhte hpe tawt lai kawt lai lu ai atsam shaman ya na re. Mali hta gaw akyu hpyi ai prayer rai nga re. Hkawhkam Nebuhkadneza gaw shi yupmang mu ai aten hta yupmang hpe hkai dan na matu hpaji rawng ai ni hpe shaga ai. E, yupmang hpe hkai dan rit, shaloi anhte bai hpyan dan na ngu na hpaji rawng ai ni tsun ai aten hta e, hkawhkam wa na mung, shi hpa baw yupmang mu re hpe shi nan n dum ai majaw, n lu tsun ai. Yupmang hpa baw mu re hpe n lu tsun ai majaw, hpaji rawng ai ni mung hpa hte n chye hpyen dan ai, gara hku n chye mahtai jaw ai. Dai majaw gaw, hkawhkam Nebuhkadneza gaw Babulon mungdan na hpaji rawng ai ni mahkra hpe shamyit kau na, ngu nna tsun ai aten hkying hta, Daniela hte shi a manaw manang ni gaw, Daniela laika daw kaba 2 kaji 18 hta, shanhte gaw Babulon mare na hpaji rawng ai ni hte rau sat kau ai n hkrum hkra, dai makoi magap da ai lam hta sumsing lamu na Karai Kasang kaw na matsan dum ai chyeju lu la na matu, Daniela hte shi a kanawn manang ni akyu hpyi ma ai. Yesu Hkristu nan mung Mahte laika daw kaba 26, 41 hta, agung alau ai kaw n du myit ga, maja nga ai hte akyu hpyi nga mu. Yesu Hkristu nan pyi, shi a makau hta e kadai n nga ai aten hta, shi hpe karum na lata kadai n ladawn ai aten hta e, akyu hpyi ai lam hta sha da ting let, bungkung kawng hkrun lam hpe e kangka ningshan gra htum du hkra shi galaw gun hpai sai re. Dai majaw gaw, ning re yak hkak ai aten ahkying hta e anhte shada da akyu ara hpyi dum hkat nna, Karai Kasang hta akyu ara hpyi n-gun asaw atsam la yang, lam magup hpe e anhte hkam jan lu ai atsam Karai Kasang kaw na hkam la lu na re. Nambat manga gaw shakawn kungdawn ai, praise. Ndai Roma laika hpe ka ai yawng mayawng mai kaja hkra jawm byin wa sai, ngu ai kasa Pawlu gaw, shi kaning ngu myit lu nna ka da ai? Shi nan mayak mahkak hpa n hkrum n hkra ai wa re i? Hpa baw majaw ka da ai, ngu hpe anhte myit yu mai nga re. Rai timung, 2 Korinhtu daw kaba 11 daw kaji 23 hte 29 lapran, kasa Pawlu shi hkrum hkra ai tsinyam tsindam shoi chyung shoi rang lam mahkra hpe azin ayang ndai hta e ka da re. Dai majaw gaw, yawng mayawng mai kaja hkra jawm byin wa sai, ngu gaw shi n chye na, n hkam sha ya na tsun ai lam n rai nga re. Hpa baw majaw ta, shi, hpa baw majaw shi ndai hku lu tsun ai, nga yang gaw, Kasa laika daw kaba 16 daw kaji 22 hte 26 hta anhte mu lu na re. Kasa Pawlu hte Sila hkyuk htawng hta sharen da hkrum ai aten ahkying hta e, Karai Kasang kaw akyu hpyi ai hte yup tung hpawa e Karai Kasang hpe shakawn kungdawn hkungga sak jaw ai, ngu hpe anhte mu lu ai re. Dai majaw gaw, nang nawn kaba wa na htawng chyingga hpaw malang mat ai, ngu hpe anhte yawng chye chyalu rai nga ai. Yak hkak kyin dut dik ai aten hta rai timung, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn hkungga sak jaw chye ai wa hpe madun rit, ngu yang anhte kasa Pawlu hpe shawng madun ra na rai nga ai re. Dai majaw gaw, ning re aru ara re aten ahkying hta e, anhte mung hkrum hkra nga ai manghkang hpe sha baw bang madung tawn ai n rai sha, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn hkungga ayan sak jaw ai lam rai yang, lam magup hpe e hkam jan lu ai atsam Karai Kasang shaman ya na, anhte a man hta e pat nga ai chyinghka mahkra hpe Karai Kasang hpaw malang ya na re. Kru hta gaw dinghpring ai, righteousness ngu ai re. Dai dinghpring ai ngu gaw, Karai Kasang a man hta e akyang lailen hku nna mung, myit masa lai hku nna mung, tsun shaga ai hku nna mung, galaw ai lam hta mung, gade ram mai kaja ai hku nna sak hkrung lu ai lam rai nga ai re. Ndai hta anhte dum ra na gaw, dinghpring ai ngu gaw, Karai Kasang a shadawn shadang hta e mahta ai hku re ai. Karai Kasang a shadawn shadang hta e mahta ai aten ahkying hta, kalang marang mungkan a shadawn shadang hte bung pre ai mung nga ai, shai ai aten mung nga ai re. Ga shadawn Karai Kasang a man hta gaw num hte la ngu sha nga ai re. Num zawn zawn, la zawn zawn re hpan masum ngu ai tat jen da hpan, Karai Kasang mung n hpan da ai, Karai Kasang mung n hkap la ai re. Num hte num nga sha ai daw ni, la hte la ngang kayut ai daw ni, ndai gaw yubak lam rai nga ai. Shinggyim ahkaw ahkang hku yu yang, gara hku mi nga ai nga, sawn yang jaw nan re, akyu pru nan re, gara hku mi nga ai nga, Karai Kasang a shadawn jit na hte e, hprai shai ai lam mahkra gaw yubak re. Hpa baw majaw nga yang, Esaia laika daw kaba 33 kaji 22 hta, kaning rai nme law, Yehowa gaw anhte a tara agyi rai nga ai. Yehowa gaw anhte hpe tara jaw ai wa rai nga ai. Shi anhte a hkawhkam rai nga ai. Shi anhte hpe hkye hkrang la na ra ai. Anhte jaw ai shut ai, nang gaw sagu re, nang gaw bainam re ngu hpe dawdan ya nna tara agyi mung, Yehowa sha rai nga ai re. Anhte a lam mahkra hpe e tara hta mahta nna dawdan na tara jaw ai mung, Yehowa Karai Kasang sha rai nga ai re. Dai majaw gaw, Karai Kasang a myit ra lam hpe hkan ai lam gaw dinghpring ai lam nan re ngu majaw, anhte hkan shakut ra ai re. Anhte Karai Kasang a myit ra lam hpe tinang dang di dang dep ai made hkan shakut ai lam, hkan nang hkan sa madat mara lam rai yang gaw, Karai Kasang gaw Abraham hpe dinghpring ai wa ngu na sawn ya ai zawn, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hpe mung dinghpring ai wa, dinghpring ai masha re ngu na Karai Kasang gaw sawn ya na re ai. Dai shaloi anhte lam magup hpe e hkam jan lu ai atsam hte e, lam magup hpe tawt lai kawt lai lu ai atsam Karai Kasang matut na shaman ya na re. Sanit hta gaw matsan dum lama ai myit, compassion rai nga ai re. Ehpesu laika daw kaba 4 daw kaji 32 hta, nanhte shada da mai kaja ai matsan dum ai myit madun hkat na, Karai Kasang gaw Hkristu hta e nanhte a mara raw dat kau ya manit dai hte maren, nanhte mung shada da a mara raw dat kau nga mu. Luka laika daw kaba 6, 31 hta mung, masha ni nanhte hpe hkan galaw na nanhte tsaw myit dai hte maren, nanhte mung dai zawn shanhte hpe hkan galaw mu. Tinang kaw si yang, htingbu wa mung hpang gara na re, ngu nna, manang wa a shara hta e shang nna myit ya ai, ndai lam hpe anhte matsan dum lama ai myit ngu na mai tsun ai hku re. Ga shadawn nang hpe e masha langai gaw, muktawng kaba langai hte e muktawng kaji langai wa jaw na, nang gaw loi hkru taw ai, na a htingbu wa manang wa gaw grai hpang gara taw ai. Nang ra ai jaw u ngu na nang hpe wa shalai da aten hta e, shalai wa gaw nang hpe nang ra ai jaw u ngu ai a majaw, dai kaw na muktawng kaji hpe e, na htingbu wa hpe e nang shalai ya na i? Shing n rai yang, nang nan mung masha re majaw gaw, kaba gaw ra chyalu rai na rai nga ai. Dai majaw gaw, dai kaba ai nang nan ra ai kaba hpe mahtang jaw na i? Dai majaw gaw, nang ra ai jaw u ngu nna nang jaw ai hta hkan nna, na a myit gaw tinggyeng myit i? Manang wa hpe myit tau ya chye ai matsan dum lama ai myit i, ngu mahtai gaw shai wa lam rai nga ai re. Ya yang na, mung kasa hpyen masa hta e majan byin ai ginra mung nga sai. Majan byin hkyen na matu ri ri re shara ni mung anhte law law re ngu hpe anhte chye chyalu rai nga ai. Ndai aten hta e anhte buga hpung masha shada da, buga hpung shada da, ginwang shada da, anhte wuhpung wuhpawng shada da, anhte amyu sha shada da, gara hku karum hkat na, gara hku shiga ginlen hkat na, htinglet hkat na, ndai lam ni gaw anhte ra nan ra ai hku re. Ning re anhte shada da, anhte amyu sha shada da, matsan dum lama ai myit n gun rawng wa yang she, anhte lam magup hpe e hkam jan lu ai atsam rawng wa nna, yawng hpe e tawt lai kawt lai lu ai lam mung rai wa na re. Ginchum dat wa ga nga yang gaw, ya na mabyin masa gaw Yawhan laika daw kaba 16 daw kaji 21 na 3 hte bung nga ai re. Numsha gaw kasha shangai na rai yang, shi a shangai nhtoi gu sai majaw, yawn hkyen nga ai. Rai timung, kasha shangai ngut jang, ndai dinghta ga e masha langai mi shaprat tawn nu ai majaw, kabu gara nga ai rai nna, shawng na ru tsang ai hpe bai n dum mu ai. Kabu gara lam lu na matu machyi hkam ra ai, ngu ai lam rai nga ai re. Nambat langai lang na Roma hkawseng mungdan a hkawhkam Augustus tsun da ai gaw, "N-goi la tum hpe ra yang, marang hpe nang koi yen n mai re. Hpa baw majaw nga yang, marang a shawng e n-goi la tum galoi n du ai re, Karai Kasang nan mung dai hku hpajang da ai re." Dai majaw gaw, ya na masa lam hta e anhte hkum ngau shagu mung, anhte buga hpung hku nna mung, wuhpung wuhpawng hku nna mung, hkam jan lu ai lam hpe sharawt shatsaw nna, yup n pyaw ai lam ni, myit tsang kahpra ai lam ni, galaw lu galaw sha yak ai lam ni, Karai Kasang hpe wang lu wang lang nawku daw jau ai lam hta e ning ra mat ai lam ni, hpung a sasana gawng, sut masa gawng, masan n sa mat ai lam ni, hpyen koi yen ra ai lam ni, galoi she gaw htawt gaw rawt ra na re ngu na myit tsang kahpra lam mahkra, grau nna gaw tinang nan hkam sha hkrum katup yang she, paw tum hkren chye na mai ai n-gup hte e tsun dan yang, ndang hkum tsup ai mayak mahkak lam mahkra gaw, numsha gaw kasha myi man n mu shi yang na, mayak mahkak tsinyam tsindam hpe hkrum hkra ai aten hte bung ai, ngu nna anhte a myit hpe shaja let, amyu hte mungdan ngwipyaw simsa rawt jat galu kaba wa na matu anhte jawm machyi hkam ai lam re, jawm arang bang nga ai lam re, htat ai ningsin lai yang, sawmrawm nhtoi mu na re, ma a myi man mu yang, kabu gumlawt lu na re, ngu ai hpe jawm da ting let, yawng mayawng mai kaja hkra jawm byin wa sai, ngu Karai Kasang a ga sadi jaw da ai lam hta e matut na dakring dalang kamsham manoi let, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw kap ai hpung masha, amyu sha, mung masha ni she rai nga ga, ngu na n-gun jaw let, mungga hpe hpungdim nngai law. Yawng hpe chyeju kaba sai.